Halado HKBP Jalan Lurah Cimahi pasahaton tusude ruas namar minggu detikyon suang songoni amang inang na mengikuti parmingguan marhitehon Facebook dohot YouTube horas jala selamat beribadah madhita tabuka masuk tapuji matuhatta marhite ede sian sanggap di Jahoba nomor 565 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tondi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ikon songonido hatakku naruar sian pamangaku dang mulak botiaw ikon bahenon na dolo monirohaku jala ikon majari do ubahen na hutongos. O sude hamu akan mawas Roma hamu tu aek jala hamu akan nasomar hepeng Roma hamu manuhor dohot mamangakon sai Roma hamu manuhor anggur dohot susu unang polamar hepeng manang mar panuhor sai lului hamu majahoba bisan terbahed dope jupang ibana jauh hamu ma ibana bisan jonok dope ibana. Haleluya. Haleluya. Yang mahita ale Tuhan debata amanami na di banua gijang kupangido hami tuho sai lehon matu hami toddi hasitongan dohot dame asa takas huboto hami nasa lomo ni roham jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gogunami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Puji Tuhata marhite ede nomor 117 ayat sada dohot ayat 2. Ikon lalu
patik di debata di minggutta sadarion ima nani enet sian konvensi HKBP 1926 pasal 5 songonon ma hidup isi kebudayaan dohot lingkungan hidup taha porsiai jala taha tidak kodo naparjolo ditoppa di batado jolma nang inganan parmianan dohot inganan pangulaon na di Portibion ibana do napuna sude na mangalehon hanguluan tu sude na tinoppanai inganan pangulaon ni jolma ima darat laut dohot hajak kajang dilehot de batado huaso tu jolmai laho paulihon Portibion di bagasan tanggung jawab nagok dilehon ibana nang perhataan uning-uningan parhinaloan kesenian dohot parbinotoan songon ula-ula ni jolma songoni aturan laho mamuji debata dalan laho pauliulihon dohot pajagarhon parsauran ni jolma asalam patar marbungaran harajaon ni debata marhite kebudayaanna alai situlahot do kebudayaan namarlaok hasi pelebeguon dohot namaralo tu hata ni debata napaduahon ulaun ni Yesus Kristus paluahon jolmai nasa natinopai songoni Portibio sadiri marhiteon tahatidak kodo tanggung jawab ni jolma pangoluhon sude natinopani debata manang melestarihon asaboi ibana mangula hipas dohot marsonang manang sejahtera taalo do akka usaha na manegai lingkungan marhite na manutungi dohot manabaihau ditobak manang harangan taalo do akka usaha na mangalitohi aek dohot awang-awang manang udara nang aek panirisan manang limbah na marisi rasun sian akka pabrik-pabrik marhite naso mangaturehon halalahoni aek panirisani dohot pencemaran udara pola tahe manegai aek si inumon dohot parhusaon ni jolma ima sahatna atong rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata taringot tu patihi ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi amin. Tapuji Tuhata maredde mahita sian bukwede nomor 170 ayat sada dohot ayat 2. Tatopoti madosata nagudangi tuadopan di debata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalanda badia amanami marhite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom huhilahala hami rikoddo asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadariod di jolom. Jalahu partapot tami
tung na jok do hami manibil sian akka dalam munabadiai songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian julom alani dosa nami aidang di halomon roham hamatian ni akka pardosa alai hamu baun ni rohana dolomon ni roham asa mangolu sesa masaluhut hageduhon nami pangalison nami marhite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot ma asin roham di hami marhite-hite paniadangion dohot hagogoon ni tod di parbadia asa tarapul situturo hanami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapod ni guarmu nabadiai. Amin. Tabigema hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Musat piaka dolok jala humutal akarobean alai anggo para sinirohaku nasotupa musat sianho jala padan ni hadameokku nasotupa humordit ninna jahuba si asi iho hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji matuhata marhite edde sian sangap di Jahoba nomor 754 ayat 1 dot ayat 2. Tani debata naga betrupuk epistel di minggut tasadarion ima sian 2 Petrus biddu tolu mamukka mai sian ayat sada sahat rodi ayat pitu amanginang tajahama namar sikat soring ari ni Tuhani omma surat napaduahon nahu surat tuhamu akka holongan manungguli bottor ni roha dihamu marhite-hite hata si paingot. Om manarumikot boto om muna naroma diakka ari parpudi akka pangalesem parhata isakisak namangoloi akka hisap nasad diri. Lahomadok songoni dang mangat torohanasida nang sian aik do langit nang tano
jala marhite-hite aek do haja jadina hinorhonni hatani debata. Jala marhite sian hataido diramoti ibana langit doho tanon waeng di peop do asatu api di ari paruhuman jala hamagaun ni jolma akka najahat ima sahatna martua do akka natumangihon hatani debata jala napiopsa amen. Tapuji Tuhata marhite edde sian sangap di Jahoba nomor 610 ayat sada dohot ayat opat. Dakom maha taha porsiaw tay songon na hitan dakon ni dongata saha porsiaw ni sadok portibion rapma hitamadok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumepalangit doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imanan tibuhon ni si Maria nagi begabeon santon di perbadia andorang sohabubuhan ido Tuhata natumaun na berdit di panguhuman ni selatus nama tetarpajal do ibana dihau pinar silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsia diton di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panela Kristen akka nabadia dohot dia sandosa dohot dihatai namandok mulak mangolu sogok daging dihalak nang mate dohot dia ngaluan naso rasuda amen. Tabegema titing namasa dohot nanaing pamasot tadi huriatta nani jahahon ni sahalak parhalado. Shalom. Horas madita salutna. Tiktita di minggu ta sadarion naparjolo ima guarni minggu pa 20 tuluhon dung Trinitatis. Topik minggu ta sadarion ima mangaradoti nasa natinopa, mengasihi bumi dan segala isinya. Naparjolo 3.2 ima persembahan bulanan pada hari Minggu 14 November 2021 yang akan datang. Dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan November. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan gereja kita. 3.3 pelean na marboho. Pada hari ini Minggu 7 November 2021 dalam setiap ibadah, gereja kita akan mengumpulkan persembahan namarboho untuk keperluan kategorial AMAH HKBP Pusat. 5.1 Pesta Gotilon 2021. Pada hari ini Minggu 7 November 2021 dilaksanakan Pesta Gotilon HKBP Jalan Lurah Cimahi. Dan dalam setiap kebaktian kita mengumpulkan amplop Pesta Gotilon setelah pengumpulan persembahan kedua. Amplop diantarkan ke depan. 5.2
penuguhan sidi. Pada hari ini Minggu 7 November 2021 dalam kebaktian pagi tadi pukul 7.30 telah dilaksanakan penuguhan sidi kepada 5 orang, 2 orang regular dan 3 orang sidi khusus. Setelah kebaktian akan dilaksanakan perjamuan kudus bagi peserta penuguhan sidi beserta keluarga. 5.3 berita duka. Pada hari Minggu 31/2021 yang lalu telah meninggal dunia Bapak Oto Sitong Perlindungan Sihombing SH, lahir 8 Agustus 1933, tutup usia 88 tahun, beralamat di Jalan Purabaya nomor 4, Pondok Dustira, masuk W1. Pada hari Selasa tanggal 2 November 2021 telah dimakamkan di TPU Kerkop Lewi Gajah Cimahi, dan gereja kita telah memberikan uang duka diakoni sosial huria. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan pada keluarga yang ditinggalkan. 5.4 pemesanan buku. Gereja akan memesan buku Ipola Pajonok Manang Mendekat, Jamita, Almanak, dan Kalender 2022. Pemesanan buku paling lambat tanggal 14 November 2021. Jadwal ibadah minggu yang akan datang tanggal 14 November 2021 pukul 7.30, WEK 1, 7, dan WEK 8, pukul 10.30, WEK 2, WEK 3, dan WEK 5, pukul 16.30, WEK 4, WEK 6, dan 9. Demikian warta jemaat untuk minggu ini. Shalom. Mare demahita sian bukwede sangap di Jahoba nomor 226 ayat sadad ho udukna huhutma tapasahat piliata pilihan perjulu.
debata na sumurung sian salu naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Salam. Horas madahita salhu na kemua kamanginang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jala horas ma pasat tami doho tabi nami. Tuhan mua kadamang dainang akan na hinaholongan narap marminggu dohot hami di Huria HKBP Jalan Lurah Cimahi. Maulia tema tuhata nuaing kita masuk tu minggu pa 20 toluhon dung Trinitatis. Jala topik di bagasan minggu tasadarion ima mangaraduti nasa natinopa mengasihi bumi dan segala isinya. Nienet ma hatani dipata sian pesalmen bidu 146 mamuka maisian ayat na parjolo sahatu ayat na 10. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tangi ho kamu ma hatani dipata sonon ma hatani tuhata. Haleluya. Ale todiku puji ma Jehovah, pujioku ma Jehovah saliling au mangulu, sai edehono kudo de bataku saliling adong do peyau. Unang marhaposan hamu, tuaka pangarajai, tu anak ni jolma, naso upeo panupahion di bagasan ibana. Ia ruar sogot todinai, mulak ma ibana tutanona di ari nasa sadai pesan masude aka sakap-sakap nai martua ma manang isay nama bahen debata ni si Jacob pangurupina marpakirimon ibana di Jahuba debatana si topa langit dohot tanoon dohot laut rodi isina sudena si ingon hasitongan rodi saleleng lelengna si patikos tu akan nirupa si lehon si panganon tu akan namale Jehovah makarhari aka natarate Jehovah patonggor mata ni aka namapitung Jehovah pahehe aka natuki Jehovah makaholongi aka partigor Jehovah mangaramoti halak naburo ibana margogoyhon aka nasopot somarama somarina dohon aka namabalu jala di palipe yang godalan ni aka parjahat Jehovah do raja rodi saleling nilelengna debatanami alesion mar sudut-sudut do haleluya. Bahasa Indonesia di dok hatani di mata Mazmur 146 ayat 1 sampai ayat yang ke-10. Haleluya, pujilah Tuhan hai jiwaku. Aku hendak memuliakan Tuhan selama aku hidup dan bermazmur bagi Allahku selagi aku ada. Janganlah percaya kepada para bangsawan, kepada anak manusia yang tidak dapat memberikan keselamatan. Apabila nyawanya melayang, ia kembali ke tanah. Pada hari itu juga lenyaplah maksud-maksudnya. Berbahagialah orang yang mempunyai Allah Yakub sebagai penolong, yang harapannya pada Tuhan Allahnya. Dia yang menjadikan langit dan bumi, laut dan segala isinya, yang tetap setia untuk selama-lamanya, yang menegakkan keadilan untuk orang-orang yang diperas, yang memberi roti kepada orang-orang yang lapar. Tuhan membebaskan orang-orang yang terkurung. Tuhan membuka mata orang-orang buta. Tuhan menegakkan orang yang tertunduk. Tuhan mengasihi orang-orang benar. Tuhan menjaga orang-orang asing. Anak yatim dan janda ditegakkannya kembali, tetapi jalan orang fasik dibengkokkannya.
Tuhan itu Raja untuk selama-lamanya. Allahmu ya Sion turun temurun. Haleluya ima hatani debata. Hamu kalongan na hinaholongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Moliate madohono tatu debata di bagasan tikyon. Tari perhita di bagasan nguluta. Boy hita hipas di bagasan situasi na masaon. Nang pe agak reda di bagasan situasyon di level 2 bahkan adong do di piga-piga daerah na adong di wilayah ni negara ton adong na nunga daerah sad level sada jalan nunga taida atar nunga atar adong makelonggaran laho mangula kasi ulauta era adong maka kelonggaran marang tu dia pihita lao tarlumobi hera adong makelonggaran boy hita marminggu boy hita marpesta boy hita marpungu-pungu rap dohot akai keluarga jala ikon akuat do ngamulai hita nuaing marlasiroha alani ene baru-baruon tiki level lovat dakkolak kita na neng marpesta neng manortori aka ibu-ibu maraha bodo honon gali ayakana marpesta ipe molo di paudur-udur do tikina alani akana mason bodo gali dakkolak dagi di bagasan perdagingon na ale tong do gali di bagasan portedion na ale molo sabala nang Jupang lasroha boy marsirarian, boy mardalani, boy manortori atar lasiroha doi. Nani hari kami si heranang pusia duh berang akase si parpuano manortori narwakuro. Tabu halaku manortori, bebas halaku manortori, lasrohana heranang 7 tahun tarhurung ade. Heranang 4 tahun terhurung ale dung sapala manortor dari dia masudi beh lasroha di halakon ima mulut tabo nama rasiroha amang inang dari holongan di bagasan Tuhan Yesus rase tuju do hita iko marlasiroha do gadung mulutat gado pare rase tuju do hita unang manian molo adong akka si taonon namasa unang manian akka persahiton, unang manong akka pojok ni pikiran, unang magudang akka tantangan na siadopan di bagasan nguluton. Alay moloboy pangidon ni Tuhan, alay Tuhan moloboy saliling ni nguluku marlasiroha maaw. Sudido hita nang samuniate. Gano pari lasroha. Ahado mabay lasroha muna tahe. Hamak kainang sabulayson, hamak kamang ahado mabay lasroha mo. Gudak kepengmu, lastroham lo gudak kepengmu, serius joida. Lastrohamuna, hawa kainang naison, lastroham lo gudak kepengmu, hamang, molo sodok kepeng na dari dia duisa buhina, molo ternamu tung amatai, berarti dak kepeng na, jadi hati-hati amok kinang, molo dang marak marhepeng, nama olah siato anon, molo niat toy, itormurhing donguluna, alai molo gudak kepeng na. Itu sudido ya hari akadong ata. Ahado busena mabelas ram. Ipas pamatang sehat lasroha. Boy mangan bebas. Boy hamu kamang marisap bebas lasroha. Nah itu. Ahado busena mabelas ram. Gabi yanakon. Burju dan tak ringgas marsiajar unang pola marjuara aw saya hurok kodo tu geleku dang pola perlu dang pola rikot to juara ni kudo na rikot ya tu sio pelajaran ni jalalah seram diku ahado musena babelas roata gabena niula Jupang na diroha boy Jepang doho keluarga, boy iba mardala di manang tu dia, boy iba marpungu doho akadongata lasrohata doho akana asing. Jadi molo-molo didokon
molo memuji Tuhani na gampang kita puji ma Tuhani molo ditiki marla siroha. Molo marla siroha tabo hita memuji Tuhani alat lang adong beban di bagasan nguluta. Alai bohado molo adong aka namasa. Molo ro persahiton, molo ro hapogoson, molo ro akan sidangolon, nasotahirim tepuro di bagasan nguluta, bohado hita marla siroha, jala bohado cara talau memuji Tuhani, atar mustahil lui. Molo sian pemikiran ni hita kajal maun. Bagaimana caranya kita memuji Tuhan ketika kita berduka? Bagaimana kita memuji Tuhan ketika kita sakit? Bagaimana kita caranya memuji Tuhan ketika kita menghadapi persoalan, masalah yang banyak dalam hidup kita? Termustahil. Yang ada adalah pojok pikiran, tangis, dangolo manang hudia ateinang. Ujung-ujung nah stres, tabbama bilangannya kesahit bolos stres. Alai di bagasan tikion hamu akamanginang hata ni debata om mana kupasaha tu hamu marla siroha mahamu disidui aka situasi na masa di ngolum nang pen li bagasan la siroha nang pen di bagasan abot ni roha. Ido na gobar honni parpasalmen. Ido banna dimulai ibana do hata haleluya. Aha arti ni haleluya. Lapatanda puji madebata. Pujilah Tuhan. Jala diaraho di mana do? Haleluya. Ale todiku puji ma Jehovah. Dalam bahasa Indonesia terkatakan tadi, haleluya, pujilah Tuhan, hai jiwaku. Diarahon ibana nguluna lahom memuji Tuhan, todiku beta hita memuji Tuhan ini. Ale todiku beta hita mariaria diadopan di Tuhan ini. Andai kotamado ibana si pujion disaluhut na kana masa di bagasan hasil ngaon jala tamado ibana si pujion ala di ibana do nama jadi hon sude nasa nadong di bagasan hasil ngaon jala tu imana do hapujian don ambulion ala saguru di ibana do nasa nguluta nadong di bagasan hasil ngaon puji ba Tuhane todiku puji ma Tuhane. Jadi iko botota do molo marsa roham amanginang molo marsitaono ko amanginang molo marhahurang ako amanginang dangadung obat na asing ni mamuji Tuhane puasa aladang adong dapat hita sumber lasnya roha sian portibion ala memang sumber lasnya roha napi nasahani portibio pe persatokina dui ido panna di bagasan terpukon di ayat tolu sahat dua ayat opat di dokodo unang marhapo sakko tudongan mujolma ai sogot ia ruar pe ibana todinai mula do ibana tutanoon. Ternyata pat persamaan mamado tuhita mamuji debata marhaposa tuhibana di situasi na masa di ngoluta sotung tahaposi jolma ala memang dang terpiop hita hata ni jolma jala dang tardongan ni jolma hita saliling ni ngoluta makana mulodong namoding dang setuju au mulodong namadok ucok jangan terlalu banyak kau sedih ya mang ya masih ada bapak tua masih ada mama tua masih ada udamu masih ada tulang masih ada naboromu nggak itu yang akan membantu kau besok ya jangan sedih kau amang ya masih banyak ini teman-temanmu masih banyak ini
Apa yang jadi keperluanmu besok, kami akan bantuin mana. Daida tikos dua hatanai mana nang makana unang murah-murah hitam madok somoni. Sugut Roma geleng ni namation. Mangido pangurupiyon laho mabayrong sikolana. Babatua huingot dope hatam diki di jolo ni bakke di bapakku. Di doko ujui adong dope babatuam, adong dope omak tuam, adong bepe udam inang udam tulang menabor sonari. Dak ku bayar dope wang sekolah ku babatua 3 bulan gudang na 1.500.000. Mangido babatua urupi maju. Ai mada. Terlebat hubang ro ina. Baru dope manggar biaya kuliah ni abang mu inda. Idi ya do HP saledingon. Dia do HP hatanai. Dang CPO pun hatani jolma. Dang CTO pun hatani jolma. Alam memang mulut taida manusia mulut di hata gorikna, hata Ibraninya itu adalah Adam. Ahadu alapatan di Adam adalah manusia, yaitu tanah. Mulut taida tanah itu hata gorikna itu adalah Adama. Jadi lapatanna manusia kembali kepada tanah. Artinya muse tanah kembali kepada tanah. Alan siat tano do hitani tinopani debata mula mai gabe taro. Dak sipio pan hatana. Ido makana ia opat didokon ia sogot dung haruar todinai mula ibana tu tanona di arina sasadai pesan masude aka sakasakapna. Dang marlapatan dengan namar kuna. Bohado hacik na puang dihilala dana natabrakan artis na diare no salpu na diare kamisi rak mate bapak na doho omak na tinggal pujung imana sahala na so di boto dope marlasiroha maramungi dang di boto dope marlasiroha na marinungi alai tagbe me dope mana ngatibu tadi ko di bapak na do makna mulai ate ma adung regam jejak digital noeng na boy molo masih holi mana sogot boy berengon na bapak na do makna alai boy do tapi kiri bohado holsoni rohana out na maroha ibana sogot be salahku nama pujung tadi ko ni bapakku do bapakku dang adong be pelindung tu ibana akan namar janji akahita namar janji sotung tak ingkari aka manginang alai molodang sanggup pamu merjanji unang merjanji aku apalagi tu aka nong mati bapak na somarama no somarina sotung ulo hita merjanji ya tumagol pasip dang pola perlu go hata na penting babahinan ina bertu amang inang dari holongan di bagasan Tuhan di bata puji ma di bata ale todiku unang marhapo sa kamu tuaka saluhut na jolma nadong di bagasan hasiangaron alai dia yang 5 di dokodom martua ma manang ise nama baik di bata si Jakob pangurupina mangurupion ibanan di Jahoba di batana sitop palangi dohot tanon ai ibana do menjadi hosudi nasa nasoanong gabe adong di bata do satu-satunya yang harus kita sembah. Dan tadi koni debata Allah tidak pernah meninggalkan kita. Yang ada hita dona jujut mana dikot debata. Itu persoalan nadi hamu kamanginang. Hita no jujut nama nadi dikot debata Allah memang nunggah di bagasan zona aman hita digoluta. Halak nama ngalupahot debata biasanya adalah orang yang merasa dia sudah berada dalam zona aman. Topuro sugut akan nama asal isi do parjululuduanna jol maido manang Tuhan ido makana dipaingo tita ngado pari ya dirapok padita
Iboto hamu do teologi ni HKBP tarajumi do kopiton peringatan do tu hitaon laho mulak matu dalan ni debata jalahida hamu satokin do dibahen akka jadi-jadian ni debata marupa sudi jolmon satu sadarion longsor dope na di Lembang kan siakol mas saha tu sipang pos polisi nadong di Lembangan kotaan dang bui merdalan dobe akan di Lembang nasa setiap budi nama merdalan idahamu berita nama perporion banjir disan banjir disan longsor go ka korban do akan asing. Allah memiliki kuasa yang tidak bisa kita selami dan Allah memiliki kuasa yang tidak bisa kita lawan sedikit pun. Allah buido dipakai di bata naasana tinopana lahu pasingoto jolma termasuk mahudokon. Covid ini adalah bagaimana Tuhan mengingatkan kita. Jala ikut sadarat dihita dona mangolu di bagasan pertimun di hamu akamanginang lam jorbut nama pangalahon di jolma. Dangadong bedi gopar honi hala beholong. Di nama rumah tangga. Dia kena marhuria. Di garejaon hurang dolat ini roha. Di nama rarisan. Di nama dongat tubuh dia akan nama ula-ula-ona gudang dua kalat ini roha jala dan terkontrol di jolman waing jari-jarina menulis son hata narumar via Facebook nah baik kamu jadi nabda do bilangan ni akadusa ni jolma tetapi pujilah Tuhan ngangpe di paingot debata hita di bagasan akan situasi nama saon tetapi Tuhan tidak memusnahkan kita ido banda tarigot dua di bagasan terpukon peristiwa Nuh di mana Allah menurunkan hujan 40 hari 40 malam gonoma aik mate ma akan namar hosa ise nama ngulu si Noah, Ripena, Boruna tulu, Helana tulu, doho akka binatang yang haram dan yang tidak haram narung di bagasan parawi imana mangulu. Jala pujiota debata karena Allah pernah mengatakan dalam sumpahnya, aku tidak akan mendatangkan bencana lagi ke dalam dunia ini. Nasoadong hata ni di bataso ko ni mungkira ngarupakon na hita. Jalay dahamu ngaya hudok ko ni. Dang pola tsunami, dang pola halisusung, dang pola gempa bumi, holan kopi tope. Nga 2 tahun, hampir 2 tahun. Nga gudang aka korban na. Nang pe vaksin, alay, itu juga belum tentu menjamin bahwa kita bisa selamat dari COVID ini. Amanginang dari holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tapuji mandibata disudi akan namasa di bagasan goluta. Di situasi namasa di bagasan goluta. Jangan memuji Tuhan karena kita berada di zona alam, zona aman. Tapi jangan juga memuji Tuhan ketika kita mencari Dia dalam situasi kondisi yang tidak baik dalam hidup kita. Alai puji madebata di sudes nasa pergulmi toningolu. Pujilah Tuhan dalam situasi setiap waktu dalam kehidupanmu. Karena memuji Tuhan itu adalah kewajiban kita sebagai manusia. Bado cara na memuji Tuhan ini martangiang. Bado cara na lahu memuji Tuhan ini marede lahu ni memuji Tuhan ini. Marede dang persoalan suara mina bagak mana suari mina filis ale bohados yang nasaroha memuji Tuhan ini mangedeho puji-puji ti ibana dang nagabe patabo-tabohon parbinigan ni halak kita memuji debata alai ma bahen lasroha ni debata
patuluhon pasahat pilihanmu na tama tu do pandiba tarlumobi di pesta gotilon mengon. Iwato hamu no pesta gotilon. Mula hamu kamanginang akahita na tubu di huta ngatahilala ya deh. Dua macam do tradisi ni huriatah GBP di huta na parjolo tangiang laho marsuan. Ingot tamu do be molo neng marsuak kan ipabuat ma buni ni emena ipayak koma di jolo ni altaron dungi Roma padita laho manangyakon buni ni emeon sambil paherbak ko tanganna didok ma di bagasan tangyangi ali Tuhan horo debata na majadihon sudi akasuasuanan na adong di bagasan tanoon ido makana adong ede nomor 370 ahama isini ede mangula hitan colma manabur bonii alay anggo jadina di depatadoi kanido dungi marsua makaruas ni huriai manggotil manasida siang akan naniulan ni tanganna adorang so di gadis nasidai jumolo do pasahaton na sautik sian nani gotil nai tu dewata ido banna adong pesta gotilon. Secara Alkitab apakah ada pesta gotilon dalam Alkitab? Ada. Ulangan pasal 26 ayat 1 ayat sampai ayat 2. Molo di bahasa Indonesia di doko songoron apabila engkau telah masuk ke negeri yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu menjadi milik pusakamu dan engkau telah mendudukinya dan diam di sana, maka haruslah engkau membawa hasil pertama dari bumi yang telah kau kumpulkan dari tanahmu yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu, dan haruslah engkau menaruhnya dalam bakul, kemudian pergi ke tempat yang akan dipilih Tuhan Allahmu untuk membuat namanya diam di sana. Bahasa Batak, yadung masuk hotu tano si leho-leho ni jahuba de batam tuho, bahen partalianmu dung disoluk ho tanoi las maringan disi, ikon buatonmu masian patumonaan ni sadok perbuwe ni tanoi nadapot ho sian tanomi. Naung ni leho ni jahuba de batam tuho jala pamasuhom mudo itu bagasan apang jala buano mudo itu inganan sipilito ni jahuba de batam bahen inganan di guarda. Makana molo dihita di tubaan martadok dua kainatangan molo di balige satuba mai satuba 2 liter manortor mai sa sapudia nong ibu wamma boni ni emeon maaf dungi di papungu ma akamata ibu mabuan amplop nama gitu molo na jolo danga laso dong hepeng molo pisang do na niulana ba pisang hibuan kanito molo eme do na niulana ba eme na nibuan aka sayur-sayur na niulana ba ima ribuan marlasiroha darak kola huriai nadoho marlasiroha mulai pesta gotilon aka padita do ala memang molo di bagasan pada narubi tuahado sudi aka hasil ni naniulai molo taida na parjolo ya tuaka sukulewi do tuaka parhubas di tonga-tonga ni huriai. Ala memang dasar teologisnya 12 suku ni Israel hola 10 sana do dapat bagian ni tano sada dang dapat bagian ni tano isemai Lewi ala marhubas nasida di bagas joro di bata ikomanga do nasida sia bagas joro di bata sia dia sian pesta gotilon aka na pinasaha ni ruas ni huria tu bagas joroni debata sebagian mai tua kebangulan di huria. Na padua hon tui sedoi sasitong na molotaida ima tuaka halak dagang, ima tuaka budak, tuaka dadana na somarama,
tudadana na somarina akaya timpiatu ido makana dohot tu akana babalu ido makana bolo tahida di ayat sia sahatu ayat 10 margogo ma akana sopot somarama somarina akana babalu akana pak na pangpang akana pugus di sarihod de batado na sida marhiti-hiti akasalhudna ruas diuriai. Noaing amang inang pasaha pilihan mutu di bata. Di bata marhiti huriani na mga turhon akan natama lahus sihubasan di hurianai. Unang mamikir hamu pasahatun di bata. Sautik mah indah. Ya. Yakin doa. Nang pedibagasan situasi nama saun. Gudang do pasu-pasu ni debata na di jalo muda. Amin. Gudang do tahe. Amin. Oti do manang gudang. Berarti ikon. Nah, om agak nakay gudang. Mula hurokon berarti ikon agak melep do be gudang ni. Gudang do pasu-pasu ni debata manginang. Berarti ikon. Taida majuan nong. Pernah do ri. Iko gudang. Nartina sian ias ni roha. Amin. Pertanyaan kita. Mulia tema ali Tuhan di banta amba nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan si palua kami. Di nama rasiro kami memuji pasangapon kuarmu ali Tuhan. Dina di jalo kami akaragam di pasu-pasu na di jalo kami. Bui gajang umur nami. Hipas kami Tuhan daus yang kepermaraan. Gabi na niulani tangan. Lama so kami marhiti dak danak na pinasahakmu. Nampe gudang akahamaulan na di edopan ni rohanami. Alay mulia tema bui kami haluar sian akan namasay alani pasu-pasum do yali Tuhan. Marhiti hatam di bagasan mingguon. Diarako do kami marhite na posomi parpasalmen. Asa totong pujion nami guarmu ali Tuhan. Asa una kami marpangusadian tu gogo ni halak. Asa una kami marpakirimon tuah kahalak na mangulu. Ay molomo ate masida. Dading masudi akahata doh akapabayanan. Alay tuho mahami Tuhan marpangusadian ala horo de batana madongani hami dinasa perdalanan ingulu nami jaladang tadikon di ko hami Tuhan di bagasan ngulu nami on nang pe di bagasan situasi na maol be di pasahat hodo Tuhan pangrupiomo doho tangamu laho mangu masu hami doho palua ho kami siana kaparmaraan dal perlu mobi Tuhan di pesta gutilon di bagasan tikyon. Om badalan nami ali Tuhan pasahaton lasirohan nami marhiti-hiti akan nanila ni tangan nami. Diraju hami Tuhan gu akahamaulon na di depan nami di bagasan situasi na masaon. Alay ugbal gadope holong ni roham doho pasu-pasu na di jalo hami di bagasan gulu namion na marhahi pasok kami ali Tuhan. Jalamar lasiroa kami di bagasan gulu namin malua kami sian parmaraan ido pasu-pasu naun gudang Tuhan na pinasahatmu Tuhami nuaing ikot tamado kami pasahaton akan na naing si pasahaton nami tuho Tuhan marhite-hite akan na niulan ni tangan nami gabe pilihan nami na husus may diadopan buna bade atong Tuhan nasa na pinasat kami mardongaton lasiroha doho mardongaton pakirimon na mangulu hupasat kami may Tuhan tu bagasan jorom na badiyay asa boy pakyon ni huriamon laho patupahon akan adama akan adinggan doho pahirbakon harazaon muali Tuhan di tonga-tonga ni portibion aliyamang pasu-pasu sudi ruas ni huriamon akan niulani tanganna akayana konna pahopuna na di bagasan persikolan na naong berkeluarga asi marohamali Tuhan akan na mabalu akan na somarama akan na somarina
aka na sodapotan aka karejo, aka na sodapotan dope sirokap ni todi saluhu nali Tuhan hu pasat tabi mana sida tu bagasan tangga muda badiai, aka na marulang tahun dohot na marulang tahun pardonga saripeon di bagasan minggon ale Tuhan lehon na sida gajang ni umur, lehon na sida hai pason dohot la siroha asa totong pujion na sida guar muda badiai, akan na di bagasan parsahiton dohot di akan na di bagasan pemulihan ale Tuhan tuho sahat tuho mahu pasa tami daging dok todina posrohanami tangamu nabadi malaho paher bakon tua karwas ni huriam na di bagasan persahiton waing di bagas nabe asa malum nasida sian persahiton na hehe nasida di bagasan hai pason jalabui marminggu musin nasida di akari na mangihut dinalau mulak pehamian ning ale Tuhan pasu-pasu hami di bagasan perdalanan padau hami siana keparmaran saha tu tangamu ma upasat tami daging dohot tot dinami asimaroham di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangnya kami tuho amin. Amanginang tapasahat peliata tu debata edeta nomor 722 dung tapasahat andong peliata baru khusus ma andong tapasahat pelian pesta gotilota andong tujolo niatur honi aga amata situa maredehda. Tuhan, lehat ku apa
ma peliata marhite-hite amplop pesta gulito na tamatu do bani debata jala ingok mahata ni debata nasa na mangalihon siyan nasa rohana dang marhahurangan jala ikut lobi-lobi do paso-paso ni debata tuhita nasa akan naniulan ni tangata gajang umurta jala marasiroha atong marede hita huhu tatortori ma amplop dan yang pasaton tua do bani debata tujolo marede mahita. Jongjong mahita. Tatangya koma pelian tatu di mata martangyang mahita. Ali di bata manami na di banwa kijang odo harwan di saluhut sileo lehon na denggan dohot nasa ulibasa da molitus. Hupa sahat hami ma sian na niron mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalomay gabi uap na husus di jalom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparahasi ang hami pilianon pati bulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad hami gudang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rodi sa
Tuhan Debata, amanami pardenggan bahasa na sumurong. Narodo kami tujolo mabuan puji-pujian doho tolop-olop. Mulyante marohanami ala di pasu-pasuhonan niulah kami. Gabe jupang kami parbuwe siyan haumai. Marlasiroha kami nuaing mangalehon silehon-lehon namin na dinggan tuho. Nalaw pasangapon hodo kami. Ala ni pangaramotim di kami doho di aka ulaw na huula kami jala malua kami di bayan ho siyan ragam ni parmaraan. Nahurang tamado kami niyan majalo asin roham na gudangi. Ala jod-jod hulao si kami paretam. Say sama dosa nami jala unang jujur pabahenan nami i. Say tugu mahami marhite-hite sileho-leho mi. Asalam hupa uba kami rohana sohasea. Jala huiton kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Say buhay marohanamit marhite-hite todim. Asa hutada kami gudang ni sileho-leho mo tuhami. Asalam giri kami madok mauliate. Say rupi maaka na pugos dohon na dangol. Unang laos mate ataruparon manang ise na makabiariho. Say tata ma na halenon jala suru pangurupi tunasida. Say apoy maaka na mora na duma asa dilehon tu akan na hurangan. Say pasu-pasu mahatam turuhan nami ay ido hanguluan nito dinami. Say paingot kami di ujung nila kanami asa unang holan mahanguluon di tanoon hulului kami. Ala tugu-tugu mahami asa hupareak kami hanguluan dohol arta na soolo suda sileho-leho mutu kami. Say pasu-pasu na manggomgomi kami doho panguhum. Rodi akaraja asa tigor uhum nasida jala asa diulahon nasida paripenai tu akka ulaw na denggan. Say paringgas kami mula ulawn ay patik muhiadui asa lamoro bilangan ni akan na jukap jalalam tutorop na parasiroha na pasangapon ho. Say buwan mahami siyan rura hasusano tulabungmu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliyama namin na di banwa gidjang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaonmu. Sesat malomo ni roham di banua tongaon songon na di banwa gidjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapare. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata maho. Disodakon Tuhan Debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan Debata mabohina tuho. Jala di pasor honma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluna. Satu lupa hita musetong amang doho parsidohot hita digerakan 1000 dana pensiun HKBP oleh ate metuhatan. Baik kamu musik nami. Kami.